saling membutuhkan. Di tengah tautan bibir mereka, tiba-tiba Stella menghentikannya, hingga tindakan yang dia lakukan itu menimbulkan kebingungan bagi Saka. "Ada apa?" tanyanya dengan pandangannya sudah terlihat sayu, bahkan kini suaranya sudah sangat serak. Stella yang masih berada dalam gendongan pria itu menatap dia dengan kedua tangan yang masih melingkar di leher pria itu. "Bukankah kamu sedang sakit?" Stella balik bertanya, sambil menatap wajah pria itu dengan lekat, bahkan kini sudah tidak ada jarak di antara mereka. Mendengar pertanyaan itu, Saka tersenyum kecil. Dia berbalik ke arah kasur, sambil terus menggendong tubuh Stella yang terkesan sangat enteng baginya. "Saya tidak akan pernah sakit, Stella," ucap pria itu lalu merebahkan tubuh Stella di atas kasur. "Kecuali jika kamu yang menyakiti saya." Sejujurnya, Stella ingin tertawa mendengar ucapan pria itu. Hanya saja, dia tidak ingin merusak momen saat ini. Pria itu merebahkan tubuh Stella dengan lembut, lalu setengah menunduk dan menatap wajah cantik wanita itu dengan penuh makna. "Saya ingin dengar sekali lagi tentang ucapanmu tadi." Saka membelai pipi Stella dengan lembut, tatapannya tidak pernah lepas dari bibir mungil wanita cantik itu. "Ucapan yang mana?" tanya Stella dan menatap wajah tampan Saka. Dia tidak menyangka jika kini mereka bisa saling terbuka seperti sekarang. "Jangan pura-pura lupa, Stella." Saka tersenyum sinis sambil mengusap permukaan bibir berwarna merah muda itu. "Kamu mencintai saya?" Hanya itu yang dia ingat sejak tadi. Bahkan sebelum pingsan, dia mendengar dengan sangat jelas bagaimana ucapan itu keluar dari bibir Stella. Dan dia ingin mendengarnya kembali. Karena setiap kali dia mendengar hal itu, Saka merasa hidupnya kembali bersinar. Ini terkesan berlebihan, tapi itulah kenyataan yang dia hadapi saat ini. Saat tahu, jika ternyata Stella memiliki perasaan yang sama sepertinya, hal itu sangat membuat Saka bahagia. Anggukan kepala sebagai jawaban yang diberikan oleh Stella mengundang senyum bahagia dari bibir Saka. Dia ikut merebahkan tubuhnya di samping Stella, lalu menindih wanita itu dengan menahan setengah berat tubuhnya. "Saya ingin mendengar suaramu, Stella." "Iya, aku mencintaimu," gumam Stella dengan malu-malu sambil memalingkan wajah ke arah lain, karena Saka terus saja menatapnya tanpa henti. Pria itu tersenyum senang. Dia menarik wajah Stella agar menatap ke arahnya, dan detik kemudian Saka langsung menyerang bibir wanita itu dengan ganas. Stella yang kaget hanya bisa membelalak, namun detik kemudian dia mulai mengimbangi semua hal yang dilakukan pria itu. Gerakan bibir Saka mulai meluas. Kini dia menggigit bibir mungil yang selalu membuat dia candu. Mengulum, bahkan sesekali dia menariknya dengan lembut. Saka meninggalkan kecupan-kecupan kecil di kulit leher Stella. Sebentar dia berhenti dan menghirup dengan dalam aroma kulit Stella. Sial, dia benar-benar dibuat candu. Dan dia tidak pernah merasa secandu ini sebelumnya. Bahkan dulu dia sangat anti dengan wanita yang sama. Tapi sekarang, jika tidak bersama Stella, hidupnya akan seperti mengalami masalah. Dia tidak akan bisa tenang dan akan selalu gelisah. Mungkin benar ucapan Brans jika Saka sudah sangat kecanduan dengan Stella, sampai pria itu lupa akan dirinya yang dulu. Saka kembali menunduk, dia menumpukan kening ke arah Stella dan kembali melumat bibir wanita itu. Namun tangannya menjalar ke belakang untuk membuka pengait itu hingga lepas. Tepat di samping telinga Stella, Saka berbisik, "I love you," ucapnya dengan pelan yang langsung mendebarkan jantung Stella. Apalagi ketika pria itu meninggalkan sebuah kecupan di pipinya. Sungguh, Stella benar-benar melayang. Dia tidak menyangka bisa menaklukkan pria berhati batu itu. Detik kemudian pelukan Stella di punggung Saka terlepas bersamaan dengan tubuh pria itu yang berguling ke samping. Mereka diam beberapa saat dengan nafas yang tersengal-sengal. Lalu Saka menoleh ke samping. Dia merasa kesal dengan kondisi tubuhnya yang kurang fit, sehingga tidak bisa memaksimalkan sesi bercintanya dengan Stella. Tapi nanti ketika dia sudah pulih, maka Saka akan benar-benar menggempur Stella habis-habisan. Saka menarik selimut, dia menutupi tubuh Stella yang polos, lalu memeluknya dengan erat. "Jangan pergi, Stella, tetaplah di sini," gumamnya dengan pelan, lalu mengecup kening Stella dengan lembut. "Aku membutuhkanmu," sambungnya lagi. Stella tersenyum kecil. Dia menganggukkan kepala dengan pelan, karena kini tubuhnya berada dalam dekapan pria itu. Stella sendiri masih sulit untuk percaya dengan situasi saat ini. Namun saat yang sama dia merasa sangat bahagia ketika dia mendengar satu kalimat dari bibir pria menyebalkan ini. "Aku membutuhkanmu." Rasanya hati Stella seperti ditumbuhi bunga yang mekar sekarang. Sangat berbunga-bunga. Sepertinya dia memang benar-benar jatuh cinta pada pria itu. All I need are some better days, 'cause all I want, and I pray, I believe